ḥekkun-d wat zik d akken deg tazwara n txelqit, igḍaḍ akkit d imellalen. Yiwen wass, Ṛebbi yessegrureg-iten-id merra ɣer yiwen uzaɣar, yefka i yal yiwen deg-sen taxeddimt. Tagarfant tettusendeh ad tessiweḍ snat n tcekkaṛin, yiwet teččur d tussna d tezdeg, tettuhegga i Waɛraben, tayeḍ teččur d ammus d trusna, tettuhegga i Yiṛumyen. Akken ur tettettu ara iwellihen n Ṛebbi, tagarfa segmi tebda tuffɣa, nettat tettales-d deg yiman-is: "Tussna d tezdeg i Waɛraben, ammus d trusna i Yiṛumyen, tussna d tezdeg i Waɛraben, ammus d trusna i Yiṛumyen." Maca deg ttnaṣfa n ubrid-is, mi tella tettafeg nnig n yiwen umrij, temlal-d tgarfa aferṭeṭṭu umi tuffɣa tettcabi ɣer umxelbeḍ. Dɣa tebda tgarfa teddawar deg umkan-is tettaḍsa. Mi yejba uferṭeṭṭu akkin ur d-ittban, tkemmel tgarfa abrid-is s ubecna: "Tussna d tezdeg i Yiṛumyen, ammus d trusna i Waɛraben." Dɣa mi tewweḍ tgarfa ɣer tmurt n Yiṛumyen, tessureg-asen tussna d tezdeg. Mi tewweḍ ɣer tmurt n Waɛraben, tesmerg-asen ammus d trusna. Imi nettat tɣil tessaweḍ i yal yiwen ayen ay as-d-yettwabudden, tuɣal-d tgarfa ɣer uxellaq-is s tullza d ufraḥ. "Acu tgiḍ a tagarfa?" ay as-yenna Ṛebbi. "Ur giɣ ala ayen i s-iyi-tumreḍ, a Sidi Ṛebbi. Ssurgeɣ tussna d tezdeg i Yiṛumyen, d wammus d trusna i Waɛraben," ay as-terra tgarfa. "Acu? Atan ayen txulfeḍ maḍi awal-iw," ay as-yenna Ṛebbi s tuzzma. Asmi dɣa teffeɣ tgarfa s uɛraq-is, tebda la d-tettaf tisebbiwin, maca Ṛebbi yessusem-itt, yini-as s wurrif: "Imi dɣa akka, seg wass-a ad am-sselseɣ aselsu aberkan, d wa kem-rreɣ tettezziḍ deg igenni nnig n yimurḍusen ifuḥanen. Ruḥ akkin fell-i tura!" Seg wass-nni, tagarfa yuɣalen d taberkant yerna d mm tselkin, tezga tettezzi deg igenni nnig n yimurḍusen, d nettat tettsuɣu kra yekka wass: "Ɛraq! Ɛraq!" Ahat ad d-ssiḥnen Ṛebbi akken ad as-yessuref astehzi-is.